Ripengrang, da·alde ian chinga Wangalachi re·angna gita am·enga. Ian NEHU gita ian rama gital chu·gipa donga. Dakemna ian JSU-rangni office rikgipa dongachim. Da·ode iano skul ka·engamo. Ian Cambridge Academy School. Dakemna ian opposite ian rama gital chu·a da·o. Ia gita re·anggen. Da·o chinga re·chakatanggnok. Ian chinga sakgni donga. Angni mosatang biming re·anggen. Ian na·simang niangaibo, da·o ia manderang napangtokengjok. Da·alde ian 7 tarik, Bristibar sal. Da·alni ian a·bachengahamo. Ia a·bachenggipa salo chinga re·anggen. Da·o na·song niangna gita man·gen. Ramarangko anga mesok joljol angaigenmo ripengrang. Da·o chinga napangengaha. Rama gita. Emergency. Wow, saya komputer khatam thalia de raha. Ayo. Ia gita songgen. Oho, rama brangjok chande. Meli jajok. Meli ya. Ia gita songgen. Rama brang badiljok. NEHU-na sokbaijok. Jakasikosa re·bachim, jakra gita sachim. Da·o re·angkugnok. Ua, jakra gita sane. Sa jakasiko doba man·a. Hemna sa da·o napangpiltaignok. Yo, o, rimilabo. Man·aigenba? Ha? Man·aigenba? Man·aigenba? Ia gita sa. Man·aigen. Man·aigen, ong·na krai nikja. Kaladanchi re·angaha. Hongala Adam sokbaengaha. Gate. Uachisa jakra re·nangen. Picnic spot sokaiaha. Da·ode nigampila tengjok picnic spot-ko. Siljok. Iade ian Samuel Resort-na, mai resort-na dakgiparang donga. Sokaiaha ne, da·ode biapona. Gari stand-ona. Ramarang namkalja ripengrang, dakemina na·simang simsake re·babo, re·bagenchim ong·ode. Dakemina da·alde anga salgimikan iano dongaigen, dakemina na·simang video-ko isuna gita man·genmo. Anga chu·gimikko apsano watjawa, dakemina tongsa tongsa dake watgenmo. Maina ge·san dake wata ong·ode, video ru·dugagen, uni gimin na·simangba nina rattiligenmo. Maina na·simang subscribe ka·e channel-ko donatbo.